الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى اله وصحبه ومن سار على نهجه واستنى بسنته واهتدى بهديه واقتفى اثره الى يوم الدين يا ايها الذين امنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون يا ايها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحده وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والارحام ان الله كان عليكم رقيبا يا ايها الذين امنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم اعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أيها الإخوة والأخوات حفظكم الله جميعا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله اما كتاب kembali memuji Allah Subhanahu wa taala atas segala limpahan nikmat yang dianugerahkan kepada kita sekalian. Dan nikmat yang paling besar ayuhal ikhwah adalah ketika Allah Subhanahu wa taala memilih kita untuk senantiasa bersama dengan orang-orang saleh. Orang-orang yang ketika kita melihatnya mengingatkan kita dengan akhirat dan mengingatkan kita dengan Allah Subhanahu wa taala. Karena sesungguhnya tidak ada penyesalan yang paling besar dari orang-orang yang zalim di dunia ini nanti di hari kiamat kecuali penyesalan mereka ketika mereka keliru di dalam memilih teman di dunia ini. Sebagaimana yang Allah sebutkan di dalam Al-Qur'an, "Wa yauma ya'dudz-zalimu 'ala yadayhi yaqulu ya laitani takhadtu ma'ar-rasuli sabila." Ya wailat laytani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani anil dhikri ba'da ibjani wa kana ash-shaytanu lil insani khazula wa yawma ya'dudh dhalimu hari ketika, orang yang berbuat zalim itu menggigit jari jemari mereka dan ketika ada orang yang menggigit jarinya kita bisa menebak bahwa dia merasa sial atau mungkin cita-cita yang ia harapkan tidak terwujudkan biasanya kita melihat ada orang yang menggigit jari telunjuknya atau jari kelingkingnya ini kata Allah ala kedua tangannya jadi jari jemarinya ia gigit menunjukkan penyesalan yang sangat mendalam dia kemudian mengungkapkannya ya laitsanittakhaltum arrasul sabila aduhai Mengapa dulu di dunia saya tidak menjadikan Rasul sebagai temanku? Mengapa dulu di dunia saya tidak menjadikan Rasul sebagai temanku? Walaupun ayat ini turun kepada beberapa orang pemuka Quraisy kafir yang mereka tidak menjadikan Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagai teman, mereka dan tidak mengikuti ajaran beliau, namun sebagaimana dalam Kaidah disebutkan al-ibratu bi'umumi al-lafzi la bikhususi as-sabab. Yang menjadi pelajaran bagi kita adalah keumuman lafaznya dan bukanlah kekhususan sebabnya. Jadi ini juga berlaku kepada mereka yang keliru di dalam memilih teman di dunia ini. Yang semestinya mereka jadikan orang-orang saleh sebagai temannya yang mengingatkan ia ketika ia lupa dan mengajarkan kepadanya kebaikan sebagaimana kata Nabi Al-Mar'u ala dini khalilihi falyanzur ahadukum man khalil. namun dia lebih memilih untuk bersama dengan orang-orang yang dijauhkan Allah dari jalan Nya. Dia kemudian berkata, Ya wailata laytani lam attakhid fulanan khalila. Aduhai, seandainya dulu di dunia saya tidak menjadikan fulan sebagai teman saya. Laqad adallani anil zikri ba'da idja'ani wa kana syaitanu lil insani khadula. Sungguh ia telah menyesatkan aku setelah peringatan itu datang kepada aku. Dan sesungguhnya syaitan sangatlah menipu manusia. Inna syaitana lakum aduun fattakhiduhu aduwa. Inna ma yadu'u um hizbahu liyakunu min ashabi as-sa'ir. Oleh kerana ya beruntunglah bagi kita-kita yang dipilih oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk bersama dengan orang-orang salih. Walaupun sebenarnya kita menganggap diri kita tidak seperti kesalehan mereka. Mengapa saya katakan demikian? Karena Imam Syafi'i sendiri mengatakan hal tersebut. Beliau mengatakan uhibbu ssalihina wa lastu minhum wa arju an ala bihum syafa'ah. Saya cinta dengan orang-orang saleh walaupun saya bukan termasuk golongan mereka. Namun semoga saya mendapatkan syafaat dari mereka nanti di hari kiamat. Karena Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan almaru ma'a man ahab seseorang itu nanti di hari kiamat akan dikumpulkan bersama dengan orang yang ia cintai. Berkata Anas bin Malik radhiyallahu an tidak ada nikmat yang paling besar yang membuat aku bahagia setelah nikmat keislaman dari perkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam almaru ma'a man ahab seseorang itu bersama dengan orang yang ia cintai. Karena saya cinta Rasulullah, saya cinta Abu Bakar, saya cinta Umar dan amalan saya tidak seperti dengan mereka namun semoga dengan kecintaan saya dengan mereka saya bisa dikumpulkan nanti di hari kiamat bersama dengan mereka insyaallah taala. Ta Kemudian yang kedua, yahlikhwa saya mohon maaf telah menjadi penghalang bagi antum untuk meneruskan mendengarkan fawaid dari asatidah kita. Terserang saya sebenarnya berusaha untuk tidak Berada di hadapan Antum pada saat ini. Sempat kami sudah menghubungi Panitia untuk menjadikan Ustadz kita Ustadz Isran sebagai pembicara tunggal. Ya namun karena Panitia sudah terlanjur mengumumkan dan kami sebenarnya hendak berusaha meng namun iklannya sudah dibuat. Akhirnya kami terpaksa berada di hadapan Antum sekalian dalam tanda kutip. Yang sebenarnya saya tidak bisa menebak bagaimana perasaan saya sekarang ini berada di hadapan guru kami Ustaz Muhammad Isran hafizahullahu tabaarak wa ta'ala. Dan terserang ketika kami membawakan ceramah dalam kesempatan apapun dan beliau hadir, kami sangat ragu menyebutkan ayat dan hadis. Terkadang kami langsung berkata saja menyebutkan makna dan terjemahnya. Dan itu pula yang kembali mengingatkan uh, kami secara pribadi memori beberapa tahun yang lalu ketika pertama kali kami berada dan menuntut ilmu di setiba. Sebelumnya kami sebenarnya lebih cenderung dan bakat kami dahulu untuk lebih mendalami ilmu filsafat dan sudah sempat diterima di sebuah perguruan tinggi di Makassar yaitu filsafat Islam, jurusan pemikiran Islam dan sudah sempat mengikuti perkuliahan. Namun dengan taufik dari Allah Subhanahu wa taala kemudian dengan jasa salah seorang ustaz kita dan saya yakin antum semua mengenal beliau Ustaz Herman Hashim. Hafizahullah yang pernah menjadi tetangga kami di Blukumba selama kurang lebih 4 tahun. Beliau sangat akrab dengan bapak kami, Uh, rahimahullahu tabaraka taala dan beliaulah yang pertama dan yang menyampaikan kepada orang tua kami untuk uh, kami mendaftar di Istibah akhirnya kami ikut ujian karena terpaksa kami terpaksa ikut ujian di Istibah yang pada waktu itu masih di uh, Adakan di Masjid Wihdatul Ummah karena bapak saya memaksa Akhirnya saya mengatakan baik, namun saya terus berdoa semoga tidak diterima untuk kuliah di STIBA. Dan kami masih mengingat yang mengetes kami pada waktu itu ujian lisan adalah Ustadz Ilham Jaya dengan Ustadz Hamdan Munir. Ustadz Ilham Jaya dengan Ustadz Hamdan Munir, kami sangat awam pada waktu itu, dan di antara pertanyaan yang tidak bisa saya lupakan, siapakah? ustad idolamu dan sebagaimana idola kebanyakan kaum muslimin saya menyebutkan Kiai Haji Zainuddin MZ rahimahullah kemudian beliau bertanya lagi siapa lagi sambil senyum-senyum beliau bertanya sekarang saya baru tahu mengapa beliau tersenyum pada waktu itu saya sendiri heran mengapa beliau tersenyum saya kemudian menambahkan yaitu Roma Irama karena program nada dan dakwah dulu sempat menjadi Acara yang sangat spektakuler. Dan ternyata Allah subhanahu wa ta'ala menakdirkan kami lulus ujian. Berada pada peringkat ke-17. Dan peringkat pertama pada waktu itu Ustaz Syaibani Mujiono. Kemudian Ustaz Akramahatta. Yang kedua kalau tidak salah dan yang ketiga Ustaz Qaimuddin. Dan... Pada waktu itu kami belum melihat kampus Stiwa Makassar. Karena waktu itu tesnya diadakan di Wihda. Dan bayangan kami bahwasanya Setiba itu seperti perguruan tinggi yang lain yang memiliki bangunan yang megah. Kemudian memiliki beberapa fakultas dan seterusnya. Ketika kami tiba di Makassar dan waktu itu masih dalam semangat-semangat musabakah tilawatil Quran tingkat nasional yang pernah yang pada waktu itu diadakan di Palu Dan sekedar untuk mengulang memori kami sempat dibesarkan di arena musabakah. Sejak, sejak kelas 2 SD sudah mengikuti lomba dan karir terakhir kami yaitu SMA kelas 3 pada musabakah tilawatil Quran tingkat nasional di Palu yang pada waktu itu sempat mendapatkan juara. Dan kami meninggalkan Blukumba pada waktu itu menuju ke Stibah dan kami melihat diri kami sudah seperti Syekhul Islam Ibn Taymiyah rahimahullahu tabaraka wa ta'ala karena sejak dia SMA sudah sering mengisi ceramah-ceramah ceramah maulid, ceramah Isra Miraj, ceramah ta'ziyah ta dan termasuk di antara ustaz yang laku karena mulai dari salam sampai salam kembali penuh dengan bumbu-bumbu candaan dan lelucon akhirnya ya likhwah, kami tiba di Kasi Mahat Tahfidz yang sekarang ini dan kenangan pertama yang kami lihat adalah Rosa rombongan sapi yang digiring dari tempat pembuangan sampah terakhir ke rumah pemotongan hewan. Ikhwa yang lewat ke sana setiap sore pasti sering melihat itu. Ya, biasa kita keluar mengajar TKTPA dengan pakaian yang masya Allah bersih, kemudian tiba di jalan ada kerbau atau sapi yang menghempaskan uh, ekornya yang penuh dengan bekas lumpur. Ya, kami masih mengingat pada waktu itu. Akhirnya saya sempat bertanya yang mana kampus Stiba. Kami kemudian diberikan uh, petunjuk oleh salah seorang masyarakat, kami berjalan kaki dari poros untuk masuk ke kampus tiba yang belum pernah kami lihat sebelumnya dengan bayangan serta obsesi yang uh, ada di dalam hati kami. jazakallah khairan. Pertama kami singgah di Masjid Ni'matul Basir. Ni'matul Basir dan bertemu dengan salah seorang ikhwah, saya masih ingat Ustaz Azwar yang sekarang ini mungkin di Toli-toli atau di Palu wallahu alam. Ya beliau kemudian yang menunjukkan bahwa tiba tempatnya di sana, kemudian masuklah kami dan melihat sebuah masjid dan asrama. Saya kemudian bertanya kepada teman akrab saya Muhyiddin yang dulu juga sempat bersama-sama dengan kami seorang penghafal Al-Quran yang sempat menjadi imam kita salat tarawih di Masjid Ihdatul Ummah beberapa tahun yang lalu uh, saya kemudian bertanya kepadanya mana kampus tiba? dia mengatakan inilah tempatnya akhirnya saya langsung angkat koper pada waktu itu saya masih ingat dan saya berkata kepada Muhyiddin, akhi saya pulang saya belum berkata akhi pada waktu itu ya, saya belum kenal istilah-istilah panggilan ikhwa seperti itu saya mengatakan din saya pulang sekarang saya tidak tahan di sini ya, akhirnya dia mengatakan sabarlah saya juga seperti itu ya kita tinggal saja dulu di sini tiga hari karena katanya ada orientasi ya jadi akhirnya eh, kami tinggal pada waktu itu yaul ikhwah dan kebiasaan eh, bem eh, meminta kepada mahasiswa mahasiswa baru yang memiliki bakat untuk tampil ceramah Ya, dan pada hari kedua saya masih ingat kami diminta oleh ketua BEM untuk ceramah karena waktu itu barusan kami mengikuti musabaqah syarhil Quran di Palu. Ya, pada musabaqah tilawatul Quran tingkat nasional. Saya membawakan materi andalan saya pada waktu itu yang mengantarkan saya sempat mendapatkan juara pada MTQ tingkat nasional. Saya belum mengenal para asatidah dan kita juga belum saling kenal antara mahasiswa yang satu dengan mahasiswa yang lain. Ada salah seorang mahasiswa baru seperti kami yang panjang jenggotnya duduk di depan saya, saya kira dia adalah seorang dosen. Pada saat saya menyampaikan ceramah, dia terus mengangguk-anggukkan kepalanya. Saya semakin semangat mengutip ayat, hadis. Ya. Jadi saya semakin bersemangat. Setelah itu saya mengakhiri ceramah saya kurang lebih 15 menit. Dan ini yang tidak bisa saya lupakan. Naiklah Ustaz kita, Ustaz Muhammad Yusran. Dan disitulah pertama kali kami melihat beliau. Dan disitulah pandangan pertama kami sangat terkesan. Selanjutnya terserah anda. Ternyata, ya Allah, eh, jazahullah khairan. Beliau kembali menyebutkan nukilan-nukilan hadis kami. Ternyata, dari yang pertama sampai yang paling terakhir, kalau bukan lemah, palsu. Hadisnya, kalau bukan lemah, palsu. Akhirnya dari situlah saya kemudian mengatakan saya harus belajar. Tidak boleh saya terus-terusan seperti ini. Saya harus belajar. Dari situlah jazahullah khairan. Yang menjadi sebab mengapa kami bisa bertahan di setiba dengan segala ketawaduannya. Kurang lebih dua tahun dikasih. Kemudian berpindah ke Manggala. Tempat yang sekarang ini. Dan sempat masuk ke marhala takmili. Setelah kami menyempurnakan edad lorawiyah. Kemudian masuk ke marhala takmili. Dan sempat masuk syariah kalau tidak salah sampai tiga semester, kalau tidak salah ingat sampai tiga semester. Baru kemudian ada tes untuk melanjutkan pendidikan beasiswa ke negeri Sudan. Pada waktu itu saya masih ingat ayolah ikhwah, tidak ada niat kami sedikit pun untuk belajar keluar seperti ke Sudan sampai ketika ikhwah mengikuti mukawabalah di Medina dan seterusnya. Kami juga pada waktu itu tidak bagaimana kami seakan-akan sudah merasa cukup dengan apa yang kami dapatkan disibah dengan para asatilah. Jazahumullahu khairan. Namun karena ingin mencoba dan ikut-ikutan, saya masih ingat pada waktu itu ketika pendaftaran ke Sudan itu dibuka. Ya mohon maaf ini jika karena tadi sempat diminta oleh Al-Akh untuk menyampaikan. Sudah terlanjur jadi saya sampaikan saja. Kami bersama dengan Sasebani Mujiono Rahimahul eh, eh, ke IAIN untuk mendaftar, diikutkan ujian untuk mendapatkan beasiswa ke Sudan. Dan ternyata pertama Syebani langsung ditolak pada waktu itu disebabkan karena ijazahnya sudah lewat umur. Saya juga ditolak pada waktu itu karena sudah lewat waktu pendaftaran. Akhirnya saya berkata kepada... Ibu yang pada waktu itu menerima pendaftaran, saya mengatakan, "Tolong didaftar saja, Bu. Saya tidak mau e, ikut tes untuk lulus, hanya sekedar ingin mencari pengalaman untuk tahun yang akan datang." Ya, akhirnya dimasukkan berkas saya, kemudian ikut ujian Direktorat IAIN pada waktu itu. Kami masih ingat, e, dan yang mengetes langsung salah seorang dari e, Syekh dari Sudan. Ya, dan pertanyaannya masih saya ingat sampai sekarang. Di antara pertanyaannya adalah ma ra'yuka fil mar'atil lati talbasul malabis at Apa pendapatmu tentang seorang wanita yang menggunakan pakaian yang ketat? Dan hadisnya sudah saya hafal di sini alhamdulillah dan sudah biasa diceramahkan di beberapa tempat. Akhirnya saya langsung menjawab dengan hadis. Ya haram ya Syekh. Dia mengatakan ini dalil. Saya kemudian menyampaikan sinfan min ahli nar lam arahuma qaumun ma'hum siyatun bakar ka bakar yadribuna bihan nas wa nisaun kasiyatun ariyatun mailatun mumilat. Ru'usuhun nakas ni matil bukti ilma La yadukulun nak ilah yadukulun al jannah tawala yajid nariha ilah akhir al hadis. Syekh kemudian mengatakan, masya Allah. Pertanyaan kedua dia tanya lagi, marak yuk tadakin. Apa pendapatmu tentang rokok? Dia mengatakan haram ya syekh. Dia bertanya, ini dalil. Saya membaca firman Allah. Walau tu bazir Innal inna al bazirin kani khana syaitin. Walau tu lqubaidikum ilat tahluka, inna Allah bikum, inna Allah kana bikum rahimah la darar wa dirar wa la dan seterusnya akhirnya syekh kemudian mengatakan araka fi sudan as-sana al-qadima insyaallah saya akan melihat anda insyaallah di sudan tahun yang akan datang silakan antum fotokopi ini berkas kemudian balik lagi ke sini pada waktu itu ayo ikhwah kami menutup harapan karena mengapa rata-rata masyayikh biasanya kalau muqabalah baik ke Madinah atau ke Sudan atau ke mana saja dia tidak menjatuhkan semangat Uh, apa yang ikut mukabalah. terkadang dia mengatakan insyaallah kamu akan ya masuk kuliah tahun ini atau tahun depan dan seterusnya Biasanya syekh seperti itu. makanya kami juga tidak terlalu berharap dan kami memang dari awalnya sudah merasa cukup istiba pada waktu itu dan uh, sudah terlambat juga pendaftarannya sebagaimana disebutkan oleh uh, ibu yang menerima berkas kami uh, akhirnya yaulihqoh uh, berjalan beberapa bulan dan yang tidak bisa kami lupakan adalah ketika kami bersama dengan Ustaz Akram Hatta, ya hafizahullah di tangga tiba di pada waktu itu. Sambil bercanda Ustaz Akram Hatta mengatakan, "Man, biarlah kamu di Sudan. Semoga saya bisa lulus ke Madinah dan saya akan jemput antum nanti di Masjidil Haram kalau antum menunaikan umrah." Ya, saya sempat mengatakan, "Amin." Ya, padahal cuma bercanda pada waktu itu beliau. Tidak lama kemudian, beberapa bulan setelah itu datang pengumuman Ternyata kami termasuk yang diterima untuk Belajar di Sudan di Jamiah Afrika Al Alamiah International University of Africa dan ternyata oleh bayangan kami yang uh, awalnya mengira bahwasanya Sudan itu atau beasiswa yang kami dapatkan ya seperti di Medina uh, dia mendapatkan kafalah kemudian bisa balik setiap tahunnya kemudian uh, perguruan tinggi yang masya Allah namun ternyata setelah kami tiba di Sudan beasiswa yang diberikan hanyalah uh, dibebaskan dari biaya kuliah. dan dibebaskan dari uang sakan dan diberikan makan tiga kali sehari. Ya, namun untuk kafalah dan yang disebut dengan tiket pulang tidak ada sama sekali. Ya, akhirnya disitulah kami uh, mulai merenungi taib, ceramah yang biasa kami sampaikan. Ya, dan saya masih ingat adik ko yang sempat pernah kami menggantikan Ustaz Yusran di Poltek kemudian membawakan ceramah tentang masalah kesabaran. Kami membahas pada waktu itu as-sabru as sabran. Kesabaran itu terbagi menjadi dua. Yang pertama ada yang disebut dengan as-sabrul ikhtiari. Kemudian yang kedua ada yang disebut dengan as-sabrul ittirari. Yang pertama adalah kesabaran yang sifatnya ikhtiari, ada pilihan di dalamnya. Kemudian yang kedua adalah kesabaran yang kita terpaksa harus bersabar. Tidak ada pilihan yang lain. Ya. Makanya kata Imam Ibnu Qayyim kesabaran Nabi Yusuf alaihi salam ketika digoda oleh istri uh, raja Mesir pada waktu itu Uh, itu lebih tinggi daripada kesabarannya ketika beliau dimasukkan ke dalam sumur oleh saudara-saudaranya. Ya karena ketika digoda oleh wanita yang cantik pada waktu itu, kemudian tidak ada yang melihat, kemudian status beliau seorang budak, kemudian pintu telah ditutup, kemudian dia yang digoda, beliau kemudian berkata maaf Allah. Jadi situ kesabaran di dalam meninggalkan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Adapun ketika beliau dimasukkan ke dalam sumur, mau apa lagi harus bersabar. Dan itulah jenis kesabaran yang kedua yang kami dapatkan di Sudan. Mau pulang juga tidak ada tiket. Mau pulang tidak ada tiket. Akhirnya terpaksa kami harus bersabar. Ya dan menyabarkan diri kami dan senantiasa mengingatkan dengan firman Allah subhanahu wa ta'ala. Wa ja'alna minhum a'immatan yahduna bi amrina lamma sabaru. Wa kanu bi ayatina yuqinun. Yang kata Syekhul Islam Ibn Taymiyyah. Bis sabri wal yaqini tunalu al imamatu fid din dengan kesabaran dan keyakinan kita akan mendapatkan al-imamah dalam agama ini, akhirnya kami kemudian uh, tinggal di tengah banyaknya teman-teman kami yang langsung balik ke Indonesia bagi mereka yang diberikan keluasan uh, rezeki oleh Allah Subhanahu wa taala untuk membeli tiket. Namun usikan untuk senantiasa kembali juga senantiasa datang kepada kami ayo al ikhwah namun inilah kemudian yang menjadi sebab Allah azza wajal kami kerasan tinggal di Sudan setelah kami bertemu dengan salah seorang syekh jazahullahu khairan wa atala umarahu umrahu fi baqa'ih yaitu syekh uh, al-amin al-haj Muhammad Ahmad hafizahullahu tabaraka ta'ala sebagaimana disebutkan oleh ustaz Yusran tadi beliau adalah uh, rais rabithah ulama muslimin sekarang yaitu ketua ikatan ulama al-muslimin uh, kami masih mengingat kajian pertama yang kami ikuti di masjid kampus pada waktu itu adalah Sunan At-Tirmidhi rahimahullahu tabarakat ta'ala. Akhirnya setelah melihat bahwasanya insyaallah di situlah kami bisa menimba dan mengambil ilmu kami mulai mulazamah dengan beliau uh, hafizahullah tabaraka taala khususnya di sebuah masjid dekat tempat tinggal beliau yaitu masjid Ali bin Abi Talib radhiyallahu an dan perlu antum tahu bahwasanya di Sudan itu banyak orang-orang mutasawifah sufia dan kami masih mengingat di masjid Ali bin Abi Talib pertama kali beliau membuka majlis ayuhal ikhwah yang hadir cuma lima orang. Saya masih ingat, kami kemudian salah seorang ikhwan Indonesia yang bernama Amru. Kemudian Abu Salim dari Somal. Kemudian ada dari Retria satu orang. Kemudian dari Nigeria. Kami berlima. Dan pada waktu itu membaca kepada beliau kitab Muwatta' al Imam Malik. Rahimahullah Ta'baraka Ta'ala. Pada waktu itu, ada orang Sudan yang membaca, membacakan uh, apa bukunya ke Syekh Hafizahullah. Dan saya masih mengingat ayo ikhwah awal-awal kajian di tempat itu mendapatkan berbagai macam tantangan khususnya dari pengurus masjid itu sendiri. Dia tidak senang ketika kajian Ahli wal Jamaah di uh, apa diadakan di masjid itu. Namun dengan kesabaran Syekh dan itu sudah dilihat langsung oleh ustaz kita Ustaz Yusran uh, Muhammad Yusran hafizahullah, beliau senantiasa menasihatkan kepada kami untuk bersabar dan terus bersabar. Ya akhirnya ditambahkan durusnya dan terus dihadiri oleh tulab dan masyarakat yang dulunya tidak senang lama-lama menjadi suka akhirnya masjid sudah hampir penuh mengikuti kajiannya syekh di tempat itu yang diadakan setiap harinya antara maghrib dan isya begitu pula setelah salat subuh jadi itu kajian rutin beliau setiap harinya kecuali dua hari hari kamis dan hari jumat di mana beliau tidak membuka kajian secara umum namun biasa dibuka di rumah beliau dan Alhamdulillah inilah Syekh Al-Amin yang berusaha menyebarkan kami untuk uh, terus berada di Sudan. Ya dan kami mengambil Alhamdulillah beberapa faedah dari beliau sebelama keberadaan kami uh, di Sudan. Ya dan saya masih mengingat ayat ikhwah uh, lafziyan kata-kata yang beliau sering sampaikan di majlis. karena di antara keistimewaan Syekh Al-Amin, beliau tidak pernah bosan untuk mengulangi sebuah penjelasan. Biasanya kita seorang penceramah kalau misalnya sudah diceramahkan apalagi di masjid yang sama... Ya, kita malu untuk menceramahkannya lagi pada pertemuan berikutnya. Ya, karena malu jangan sampai jamaah mengatakan dia tidak punya lagi bahan yang lain. Ya, padahal kita tahu di dalam Al-Quran Allah terkadang mengulang kisah sampai berkali-kali ayu alikhwa. Ya, untuk menjadikan kisah itu rasah dan kita mengambil pelajaran darinya. Dan inilah uh, misa yang dibeli oleh Syekh Alamin. Beliau tidak pernah bosan untuk mengulangi sebuah penjelasan sampai lafadnya dan kata-katanya masih bisa kami uh, ingat sebahagian pada uh, sampai saat ini insyaallah. Jadi uh, setelah itu ikhwah kami juga ditakdirkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk berangkat umrah dan yang terluput tadi 3 bulan setelah kami diterima di Sudan ternyata Ustaz Akrama juga ditakdirkan untuk diterima di Madinah. Diterima di Madinah. Ya kami berangkat umrah kemudian ternyata beliau yang menyambut di Masjidil Haram. Ya maka kami mengingat doa kami beberapa uh, tahun sebelumnya ya, yaitu ketika Ustaz Akrama mengatakan cukup engkau di Sudan, nanti saya di Medina, saya yang sambut antum di Masjidil Haram, insyaAllah. Ya, dan kami sekarang berdoa mudah-mudahan bisa bertemu nanti juga di syurga, insyaAllah, dengan asatilah kami, biiznillahi, tabaraka wa ta'ala. Kemudian di antara masyayikh juga yang sempat kami mengambil faedah selama keberadaan kami di Sudan adalah Dr. Khalid Abdul Latif, Abdul Latif salah seorang ulama yang terkenal juga di Sudan dalam ilmu akidah. Begitu juga Dr. Muhammad Al Amin Ismail, beliau adalah dosen tafsir kami sebagaimana disebutkan oleh Ustaz Yusran tadi. Ya, kemudian juga uh, Dr. Murtadha Zain ya yang uh, sempat kami mengambil faedah juga dari beliau. Dan sebenarnya ayol ikhwa kami menyesal tidak memaksimalkan keberadaan kami di sana. Dan kami cuma bisa mengatakan sebagaimana perkataan murid-muridnya Syekh Bin Baz. Ketika beliau telah meninggal dunia, mereka mengatakan, Daya, daya'ana hu daya Allah. Ketika kami tidak memanfaatkan beliau dengan sebaik-baiknya, setelah beliau meninggal, barulah kami menyesal. Mengapa dulu ketika beliau masih hidup, kami tidak mengambil faedah sebanyak-banyaknya dari beliau. Oleh karenanya, ya Allah, selama asatidah kita masih diberikan umur oleh Allah Subhanahu Wa Taala, jangan sia-siakan. Ya sebelum kita nanti menyesal. Ya dan uh, seperti keberadaan asatidah kita, ya di Indonesia ini khususnya di Makassar, ya, seperti Ustaz kita, Ustaz Muhammad Isran, ambil faedah dari beliau dan asatidah yang lain, insyaAllah, Ya, dan insyaallah semoga dengan faedah-faedah tersebut semakin mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya dan sempat antum baca di iklan mungkin bahwa kami termasuk di antara anggota Rabithah Al-Alam al Al-Islami. Pertama kami luruskan bukan Rabithah Al-Alam al, al islami tetapi Rabithah Ulama Al Muslimin. Ya dan itu juga salah satu di antara uh, apa fadlu Ya itu salah satu di antara keutamaan bersama dengan ketuanya yaitu Syekh Alamin al, al Haj. Sebenarnya dari sisi ilmu ayat ikhwah kami sangat malu berada di rabiutah tersebut. Orang Bugis mengatakan is al is sengalemu. Ya, saya ini adalah tua al ilm. Ya, sama dengan antum tidak ada bedanya. Ini bukan tawaduan, tetapi kulun adra nafsi. Setiap di antara kita itu mengetahui kadar dan uh, kemampuan dirinya sendiri. Ya, dan itu uh, ceritanya beberapa kalau tidak salah tiga tahun yang lalu ketika kami istirahat, qailula, kemudian tiba-tiba ada SMS dari Syekh, saya masih ingat lafadznya dan saya masih simpan. Beliau mengatakan, Akhi Harman, Qubil ta'udwan fi rabita ulama'i muslimin, wa anta madu'u lil mu'tamar al-awwal Istanbul, Turki. Jadi terjemahannya itu adalah, Akhi Harman, Antum diterima dan masuk ke dalam anggota rabita ulama'i muslimin dan Antum diundang untuk mengikuti mu'tamar pertama rabita di Istanbul, Turki. Dan saya pada waktu itu mengatakan, wah ini gratis ini. Ya minimal bisa kemudian ...berjumpa dengan orang-orang soleh dan para ulama, Walaupun sebenarnya kami tidak memiliki kapasitas untuk itu. Makanya kami sering mengatakan... ...bahawa itu cuma muqatan, sementara saja. Mungkin kalau setelah beliau tidak menjadi ketua lagi... ...maka kami tidak berada lagi di situ. Wallahu tabarakatuh ala alam. Ya dan kemarin, Alhamdulillah, saat kita Muhammad Zaitun... ...sudah uh, tercatat juga sebagai anggota... ...dan baru-baru menghadiri muktamar di Qatar. Ya, uh, tahun ini. Ya, beberapa waktu yang silam. Alakulin, ayol ikhwah... Alhamdulillah dengan demikian kita bisa berjumpa juga dengan para ulama kita, para asatizah kita sebagaimana disebutkan oleh Ustaz tadi, Dr. Ahmad Farid, kemudian Dr. Muhammad Yusri, kemudian Syekh Muhammad Al-Uraifi, kemudian masyayikh yang lain. Ya, kita satu dalam marabitah tersebut dan mereka memang adalah merupakan nujum, yuhtada bihim, adalah merupakan bintang-bintang yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala yang semoga Allah memanjangkan umur mereka dan diberikan oleh Allah subhanahu wa ta'ala uh, kesehatan untuk memberikan manfaat yang sebanyak-banyaknya kepada umat ini ayolah ikhwah, itulah mungkin sebagaimana permintaan dari uh, apa uh, moderator untuk kami menyampaikan sedikit wahadah mimba at-tahaddusi bi at bin ni'mah سمو الله سبحانه وتعالى من جديد أعمالا أملا كتنكتان إخلاص متماسكة كان الله سبحانه وتعالى كان الرسول صلى الله عليه وسلم من تعلم علما مما يبتغى به وجه الله لا يتعلمه إلا ليصيب عرضا من عرض الدنيا لم يجد عرف الجنة برنس ياطي الرضا عن الله سبحانه وتعالى كان من شيم بونا شرقه Makanya ya ikhwah di antara perkara yang saya wasiatkan kepada diri saya dan kepada antum sekalian yang pertama adalah al-ikhlas. Yaitu senantiasa mengikhlaskan niat di dalam menuntut ilmu. Betul kata Nabi sallallahu alaihi wasallam ada dua golongan yang bisa kita gittah dan iri dengannya ketika ia diberikan nikmat oleh Allah Subhanahu wa taala. Yang pertama adalah orang yang diberikan Al-Qur'an oleh Allah Subhanahu wa taala kemudian ia mengamalkan apa yang Allah ajarkan kepadanya. Ini bisa kita iri darinya. Kemudian yang kedua adalah orang yang diberikan harta oleh Allah Subhanahu wa taala fasallathahu fi halakatihi fi taatiillah kama qala kemudian ia menggunakan hartanya untuk ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Kata para ulama yang kita iri dari dua golongan ini bukan dari sisi bahwasanya mereka itu menjadi masyhur di tengah masyarakat. Ya, jangan kita mengatakan saya ingin menjadi seperti alim fulan Karena dengan ilmunya dia bisa terkenal. Kemudian dunia datang mendatanginya. Orang-orang kemudian memanggilnya dan menghormatinya dan menghargainya. Kalau ini tujuan dan niat kita yual ikhwah, lebih baik kita diharamkan dari ilmu tersebut. Mengapa demikian? Karena itu akan menjadi bumerang bagi kita nanti di hari kiamat. Abu Hurairah sendiri yang meriwayatkan hadis dari Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam yang setiap kali beliau hendak menyampaikan hadis itu beliau jatuh pingsan ayat ikhwah kerana dahsyatnya hadis itu Baru beberapa saat kemudian beliau bisa menyampaikan awwalumantus'ar bihin naru yaumal qiyamah thalathun. Ada tiga golongan, yang pertama akan dimasukkan ke dalam neraka nanti dari kiamat dan di antara mereka adalah qari'ul Quran atau seorang alim yang diberikan ilmu oleh Allah Subhanahu wa taala yang semestinya ia menuntut ilmu karena Allah wali raf'il jahli an nafsihi wa an ghairihi dan untuk mengangkat kejahilan dari dirinya dan dari orang lain. Allah kemudian mengatakan dan bertanya kepadanya, "Fima fa'alt? Mengapa engkau menuntut ilmu atau membaca Al-Qur'an?" Dia kemudian mengatakan, "Fika ya Rabb, karena ya Allah." Namun Allah yang Maha mengetahui niat-niat hambanya kemudian mengatakan, "Kadzab, engkau dusta. Engkau menuntut ilmu hanya hendak dikatakan seorang qari, seorang alim, seorang ustaz untuk mendapatkan sedikit dari keuntungan duniawi wal yaudzubillah." Kemudian itu telah didapatkan di dunia, dan kemudian ia dilemparkan ke dalam neraka kalau ia uzbillah. Makanya yang pertama ayo ikhwah nasihat kepada diri kami dan kepada kita sekalian adalah ikhlaskan niat kita dalam talaqi menuntut ilmu dari asatidz as kita. Karena dengan keikhlasan inilah Allah Subhanahu wa taala akan memberikan taufik ya kepada kita insyaallah tabaraka wa taala. Karena ilmu itu dalam merupakan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Jangan semata-mata seseorang i'timad dan bergantung kepada kecerdasannya dan kekuatan hafalannya. Imam Al-Mawardi rahimahullah tabaraka ta'ala salah seorang alim, ulama, beliau pernah baring-baring di masjid, kemudian datang bisikan dalam jiwanya. Beliau dibisikan oleh jiwanya dan mengatakan, ternyata di negeri ini tidak ada lagi orang yang alim seperti engkau. Bisikan itu datang dalam hati. Kemudian tiba masanya beliau bermajlis yang dihadir oleh banyak murid-murid yang berdesak-desakan di majlis beliau. Sementara beliau membawakan ta'lim atau ceramah atau uh, apa durusnya, beliau didatangi oleh seorang wanita. Wanita itu bertanya kepada Imam Al-Mawardi tentang satu hukum fikihiyah yang menyangkut anaknya yang baru pertama kali mendapatkan haid dan dia bingung dengan hukum ya bagaimana apa yang harus dia lakukan atau yang semacam itu masalahnya. Namun Allah Subhanahu wa taala ingin memberikan pelajaran ya kepada beliau, beliau kemudian mengatakan saya tidak mengetahui jawabannya. Akhirnya wanita, wanita ini keluar, meninggalkan masjid dan berjumpa dengan murid yang, per, yang baru pertama hendak duduk di majlisnya Imam Al-Mawardi. Dan wanita ini bertanya kepadanya tentang masalah yang didapatkan oleh anaknya tersebut. Dan dia menjawabnya dengan tepat. Wanita ini kemudian mengatakan, Anta afdalu Kamu itu lebih afdal dari yang duduk di majlis itu. Jadi ayo ikhwah Taufik dari Allah subhanahu wa ta'ala. Ya, sesuai dengan kadar keikhlasan dan kejujuran kita dalam menuntut ilmu, begitulah kita mendapatkan taufik dari Allah Subhanahu wa taala. Makanya, seorang penuntut ilmu haruslah senantiasa bertawakal kepada Allah Subhanahu wa taala dan berdoa kepada Allah Azza wa Jal sebagaimana doa yang disampaikan oleh Syekhul Islam Ibn Taimiyah rahimahullah ketika beliau mendapatkan sebuah permasalahan yang beliau tidak mampu pecahkan Beliau kemudian salat, kemudian dalam sujudnya beliau mengatakan, "Ya muallima Adam wa Ibrahim, allimni wa ya mufahhima Sulaiman fahimni." Ya Allah yang mengajarkan Adam, ya Allah, ya muallima Adam wa Ibrahim dan Ibrahim alaihi salam ajarkanlah ilmu kepadaku, wa ya mufahhima Sulaiman fahimni. Dan yang memberikan pemahaman kepada Nabi Sulaiman, berilah kepadaku pemahaman yang baik. Dan inilah ayat ikhwah yang penting yang harus senantiasa dimiliki oleh seorang penuntut ilmu yaitu addu'a silahuhu addu'a yaitu doa kepada Allah Subhanahu wa taala agar dia diberikan ilmu oleh Allah Azza wa Jalla sebagaimana perintah Allah kepada rasulnya sallallahu alaihi wasallam wa qur rabbi zidni ilma dan katakanlah ya Allah tambahkanlah ilmu kepada aku. Jadi ini yang pertama kami nasihatkan kepada diri kami dan kepada kita sekalian ayuhal ikhwah tentang pentingnya kita mengikhlaskan niat kita di dalam menuntut ilmu. Apatah lagi ilmu yang kita tuntut ini adalah ilmu syar'i. I. Ilmu yang dengannya kita mengenal Allah Subhanahu wa taala yang bersumber dari Al-Qur'an dan sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ayo ikhwah berkaitan dengan masalah talak sebagaimana maudhu' dan topik kita hari ini dan kami diminta untuk membawakan beberapa kisah dari para ulama kita sebenarnya saya Sempat menyiapkan di sini beberapa kisah. Namun sebagiannya, sebagian besarnya tadi sudah disebutkan oleh Ustaz Ida. Ya, seperti diantaranya adalah kisahnya Nabi Musa Alaihissalam bersama dengan khadir Atau Khidir alaihissalam dalam masalah talaqi dan tidak perlu saya mengulanginya lagi. Kemudian saya cuma akan menyebutkan beberapa faidah atau kisah. Uh, dari at tabiin atau perkataan para at tabi'un Jalil atau sebagian sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam yang tidak cukup dengan apa yang mereka dengarkan kecuali mereka menempuh perjalanan yang panjang untuk talaqi uh, ilmu langsung dari sumbernya seperti di antaranya sahabatnya mulia Abu Dzar Al-Ghifari radhiyallahu an ketika beliau mendengar kabar diutusnya Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau kemudian berkata kepada saudara yang bernama Unais. Dia berkata kepadanya bahawa cobalah engkau datang ke lembah yang dimaksudkan adalah Makkah Al-Mukarramah. Yang mana saya mendengar di sana ada orang yang mengaku mendapatkan kabar dari langit. yaitu wahyu dari Allah subhanahu wa ta'ala. Dan sampaikanlah kepada aku apa yang engkau dengarkan. Akhirnya dia kemudian langsung berangkat menuju ke kota Mekah. Dan berjumpa dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian ia kembali menjumpai Abu Dhar al-Ghifari radhiyallahu an. Dia kemudian menceritakan bahwasanya dia mendapatkan orang yang mengajak manusia untuk memiliki akhlak yang mulia dan untuk beribadah kepada Allah, menyambung tali silaturahim dan seterusnya. Akhirnya Abu Dhar al-Ghifari radhiyallahu an kemudian mengatakan, "Ma syafaitani fi ma aradtu." Apa yang kau sampaikan kepada aku itu tidak membuat aku puas. Akhirnya beliau yang langsung kemudian berangkat ke kota Mekah dalam kisahnya yang masyhur kemudian mendengarkan dakwah dari Nabi sallallahu alaihi wasallam dan menyatakan keislamannya di hadapan beliau dan dari keislaman itulah beliau juga mendapatkan siksaan dari orang-orang kafir -orang pada waktu itu karena beliau berani menyampaikan keislamannya dan keimanannya di hadapan orang-orang kafir yang masih pada waktu itu kaum muslimin berada dalam tahap yang lemah sebelum Allah Subhanahu wa taala memberikan kekuatan kepada mereka

Ada orang yang mendengarkan sesuatu atau hadis dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. fa ba'ira, saya kemudian membeli uh, seekor kendaraan, ya ba'ir. Dan ini juga menunjukkan ayat-ayat ikhwah bahwasanya ilmu itu dibutuhkan pengorbanan. Ilmu itu dibutuhkan pengorbanan. Al-ilmu idza ataitaka la yu'tika illa nisfahu. Ilmu itu jika engkau memberikan segala potensi yang engkau miliki, maka engkau tidak akan mendapatkan ilmu itu kecuali separuhnya. Apalagi kalau kita hendak mendapatkannya dengan bersantai-santai. Dan sungguh sangat disayangkan banyak orang ketika yang dia tuntut adalah ilmu duniawiyah. Dia rela untuk mengorbankan harta. Dia rela untuk mengeluarkan biaya dan pengorbanannya, Masya Allah. Namun ketika yang dia tuntut adalah ilmu ukrawiyah, dia sangat bakhil untuk mengeluarkan hartanya di jalan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ini adalah sebuah kenyataan. Dan ini juga yang menjangkiti sebahagian dari kaum muslimin sekarang ini ayo ikhwah padahal Allah Subhanahu wa taala di dalam Al-Qur'an ketika menyebutkan keutamaan ilmu syar'i begitu pula dalam hadis hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam maka yang dimaksudkan ayo ikhwah adalah ilmu syar'i tersebut yang dengannya seorang hamba mengenal Tuhannya dan dia tahu bagaimana dia beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala yaitu yang bersumber dari Al-Qur'an dan sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam سبقي من ابن عمر رضي الله عنهما العلم قال الله وقال الرسول علم إن تواعد فيمن الله سد رسول الله صلى الله عليه وسلم ثم الإمام الشافعي من أتاك كل العلوم سوى القرآن مشغلة إلا الحديث والفقه في الدين العلم ما كان فيه قال وحدثنا وما سواهما من وسوسة الشيطان لم يصم محمد صلى الله عليه وسلم بني ورقين أتعلم دينية dia sangat bakhil untuk mengeluarkan pengorbanannya. Namun ketika ia menuntut ilmu duniawi, dia tidak berfikir ayuhal ikhwah. Padahal Allah Subhanahu Wa Taala telah mencelah. orang yang mahir dengan ilmu duniawi dan jahil dengan ilmu ukhrawi. Allah mengatakan di dalam Al Quran, Ya alamuna zahiran min al dunya, wahum an al akhiratihum ghafilun. Mereka hanya faham dan mahir dalam masalah-masalah duniawi, namun luput dari masalah-masalah ukhrawi. Kemudian dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebutkan innallaha yughizu kulla ja'dharin jawwaz sakhabin bil aswaq jifatin bil lail alimin bi amri dunya wa jahilin bi amri akhirah Allah Subhanahu wa taala membenci orang-orang yang senantiasa menyombongkan diri jifat sakhabin bil aswaq yang hanya berteriak-teriak di pasar yang hanya sibuk dengan duniawiyahnya jifatin bil lail dan dia seperti bangkai di malam hari tidak memiliki waktu untuk Tuhannya Alim bi amri dunia dia mahir dengan urusan duniawiyah wa jahilin bi akhirah namun dia jahil dengan urusan akhiratnya saya tidak mengatakan dengan ikhwah bahasanya ilmu duniawi adalah sesuatu yang tidak boleh untuk kita tuntut. Silahkan. Karena agama kita juga membutuhkan orang-orang yang profesional di bidangnya. Antum yang sudah kuliah di tempat-tempat yang umum silahkan. Namun jangan sampai ketika kita mumpuni dalam ilmu tersebut dan kita menginfakkan seluruh waktu dan potensi kita untuknya namun kita jahil bagaimana kita beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala minimal ilmu ilmu yang sifatnya fardu ainiah yang harus kita tuntut ayuhal ikhwah dan Alhamdulillah metode-metode talaki yang ada dalam lembaga kita dimudahkan oleh Allah subhanahu wa ta'ala untuk kita lewat kajian-kajian Islam. Halakat tarbawiyah. Ini adalah merupakan nikmat yang harus kita syukuri ayu ikhwah. Sebagaimana contoh yang disebutkan oleh Ustaz kita tadi. Kesibukan seseorang dengan dunianya tidaklah menjadi sebab dia dilalaikan dengan ilmu akhiratnya. Sebagaimana Umar radhiyallahu an beliau tidak disibukkan dengan kesibukan duniawiyahnya untuk menuntut ilmu dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bahkan dalam riwayat yang saya disebutkan dan ini adalah contoh yang lain yang kita sebutkan dalam masalah talaqqi ayyuhal ikhwah, beliau bergantian dengan tetangganya untuk datang ke majlis Nabi sallallahu alaihi wasallam dan apa yang didengarkan oleh yang hadir di majlis Nabi itu disampaikan kepada yang gaib karena dia sibuk untuk mengurus urusan duniawiyahnya. Subhanallah. Jadi itu bukan halangan ayuhal ikhwah. Dan barang siapa yang bersungguh-sungguh insyaAllah dia akan mendapatkan taufik dan jalan dari Allah subhanahu wa ta'ala. Kami lanjutkan perkataan Jabir ibn Abdullah radhiyallahu an. Beliau kemudian mengatakan, "Thumma shadatu rahli, fasyirtu ilaihi shahran hatta qadim tu sham." Beliau melakukan safar dan perjalanan dengan jarak tempuh pada waktu itu ke negeri Syam satu bulan lamanya. Alhamdulillah kita sekarang ini dimudahkan oleh Allah Subhanahu wa taala yaitu uh, wasail dan sarana yang dimudahkan oleh Allah kalau kita ke Madinah yang dulunya jemaah haji yang menunaikan ibadah ke kota Mekah membutuhkan waktu kurang lebih enam bulan ya untuk sampai ke sana dengan kapal yang mereka uh, tumpangi dan mendapatkan berbagai macam uh, cobaan di jalan ya namun sekarang ini alhamdulillah dengan hitungan jam dengan naik pesawat kita bisa sampai di tempat-tempat yang mulia seperti itu ayo ikhwah. Walaupun ini sebagaimana yang disebutkan tafsirannya oleh sebahagian ulama yaitu ciri di antara hari kiamat yaitu taqarubuz zaman, waktu yang semakin berdekatan. Yang dulunya perjalanan yang ditempuh selama berbulan-bulan hari ini bisa ditempuh dengan hitungan jam atau hitungan menit Walillahilhamdulillah alhamdulillah Nikmat yang seperti ini ayo ikhwah harus kita manfaatkan dengan baik. Karena kalau kita membaca sirah para salaf as salih di dalam talakki mereka, dalam menuntut ilmu, membuat kita malu dari mereka. Membuat kita malu dari mereka. Jabir bin Abdullah, karena satu hadis beliau membeli kendaraan, kemudian melakukan perjalanan satu bulan untuk berjumpa dengan Abdullah ibn Unais. Dan ketika beliau tiba di rumahnya, ikhwah, beliau kemudian berkata kepada yang ada di rumah tersebut atau penjaga rumahnya, dia kemudian berkata tolong sampaikan kepada Tuhan bahwasanya Jabir ada di depan pintu. Dia kemudian bertanya Ibnu Abdullah, Jabir bin Abdullah sahabiyun jalil yang terkenal yang masyhur dia mengatakan na'am. Akhirnya disampaikan kepada Abdullah bin Unais kemudian beliau keluar dan setelah itu beliau memeluknya dan dari situlah Imam Bukhari rahimahullah tabaraka taala mem mem membuatnya di dalam babul muanaqah. Ayuhal ikhwah, dan beliau kemudian bertanya langsung kepada Abdullah bin Unais tentang hadis yang beliau dengarkan dari Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan beliau mengatakan saya khawatir saya meninggal dunia atau engkau meninggal dunia dan saya belum sempat mendengarkan hadis itu darimu karena mengapa ya wali khotalak adalah sesuatu yang sangat penting sebagaimana yang disebutkan oleh ustaz kita tadi tidak cukup seseorang kemudian mengambil ilmu dari kitab secara langsung maka nasykhuhu kitabah atau kitabahu fa akhtahu min shawabih Barang siapa yang syekhnya adalah merupakan buku yang langsung ia baca atau mutala'ah. Maka kekeliruannya itu akan lebih banyak daripada salahnya ayu al Ya, karena dengan kita belajar pada syekh dan mukri, dia bisa membenarkan yang keliru. Kemudian dia bisa memberikan kepada kita fawaid yang banyak. Oleh karenanya kata para ulama, talaki satu kali itu terkadang menutupi usaha kita membaca buku selama berhari-hari. Mengapa demikian? Karena syekh tempat kita talaki sudah melalui ilmu yang akan kita tuntut tersebut sehingga dia sudah memiliki khulashah, dia sudah memiliki kesimpulan dan langsung memberikan kepada kita sesuatu yang sudah masak sehingga kita bisa menghemat waktu ayol ikhwah dan kita tidak kemudian membutuhkan waktu yang lebih banyak ya untuk apa atau kita bisa menjadikan waktu kita yang lain untuk menuntut menuntut masalah-masalah yang lainnya. Jadi inilah di antara contoh para sahabat-sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam talaqqi al-ilm mereka tidak merasa puas dengan apa yang mereka sudah dengarkan, namun mereka berusaha untuk mendengarkannya dari sumbernya dan inilah yang disebut dengan uh, as-sanad al-ali, al-isnad al-ali, yaitu mereka tidak cukup merasa puas dengan apa yang mereka sudah dengarkan, namun mereka berusaha untuk kemudian mendengarkan dari sanad yang lebih tinggi. Begitu pula dari para tabi'in ayyuhal ikhwah. Oleh karenanya sebagaimana kata para ulama bahwasanya uh, metode talaqqi adalah merupakan sunnah muttaba'ah Ya'khudhuha khalafun an salaf. Dia merupakan sunnah muttaba'ah, adalah merupakan kebiasaan yang sudah dilalui oleh orang-orang saleh sebelum kita yang diambil generasi khalaf dari generasi as-salaf. Dan dari situlah kesimpulan agama kita ya ikhwah. Dan begitulah cara Allah Subhanahu wa taala menjaga agamanya sebagaimana perkataan Ibnu Mubarak rahimahullah, al-isnadu minad-din, sanad itu adalah bagian dari din, Laula isnad la qala man syaa ma syaa seandainya bukan karena isnad maka semua orang akan berkata seenaknya dan siapapun bisa berbicara dan ini yang merusak umat kita sekarang ini ayo ikhwah karena berbicaranya orang-orang yang tidak faham dengan agama ini bi ghairi ilm tanpa ilmu syar'i i. oleh karenanya perkataan salah seorang ulama yang mengatakan lausakatan nasu amma la ya'lam la saliman nasu jami'ah Seandainya manusia diam dari apa yang dia tidak ketahui, maka manusia akan selamat. Namun yang menjadikan manusia ini menjadi rusak Allahul Musta'an. Yang menjadikan perpecahan semakin banyak yang kita lihat dalam tubuh kaum muslimin adalah banyaknya orang-orang yang tidak berilmu yatakallamu nabi ghairi Mereka berkata tanpa ilmu dan ini sebagaimana yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam satati sanawat khadaat akan datang tahun-tahun yang menipu yusaddaqu fiha al-kadzib seorang pendusta akan dianggap jujur wa yukadzabu fiha as-sadiq dan orang yang jujur dianggap perdus pendusta wa yu'tamanu fiha al-kha'in dan orang yang pengkhianat diberikan amanah wa yukhawanu fiha al-amin dan orang yang jujur dianggap berkhianat wa yantiqu fiha ar dan akan berbicara pada waktu itu ar-waybidah sahabat kemudian bertanya wa mar -ruaybidah? Siapa yang dimaksud dengan narwai bidhha Rasulullah beliau mengatakan atafi fil amri al'am. Orang yang tafi tidak mengetahui masalah berbicara dalam urusan publik secara umum apalagi dalam masalah agama iwal ikhwah yang setiap orang menghargai profesi duniawiyahnya. Bahkan kalau ada di antara kita yang hendak membeli handphone apakah dia bertanya kepada sembarang orang? Tidak. Dia mencari orang yang profesional dalam bidang itu. Kalau hendak membeli mobil misalnya dia tidak langsung membeli mobil begitu saja namun dia mencari siapa di antara ikhwah atau orang yang mahir dalam ilmu tersebut dia bertanya kepadanya apa kekurangannya apa kelebihannya mobil ini dari sisi harganya ini dalam urusan dunia namun dalam urusan agama Allahu musta'an al, semua orang berbicara politikus berbicara tentang agama artis juga dimintai pendapatnya tentang agama Kemudian LSM-LSM yang mungkin tidak bergerak dalam bidang agama juga ditanya tentang masalah-masalah agama yang semestinya dikembalikan kepada para ulama. Di antara contohnya masalah Syia Rafidah yang sekarang ini marak dibicarakan oleh ya, semua orang berbicara dengan atas nama kebebasan hak asasi manusia padahal Allah Subhanahu wa taala memberikan kita petunjuk di dalam Al-Qur'an wa idza ja'ahum amrun minal amn awil khauf ada'u bih walau radduhu ila ar-rasul wa ila ulil amri minhum la'alimu alladheena yastanbitunahu minhum dan Allah tidak mengatakan kulluhum minhum ulama ar-rasikhuna fil ilm Kalau kita sakit, ayo al kita bertanya kepada tabib atau dokter. Tidak sembarang tabib yang kita tanya. Oleh karenanya para ulama mengatakan ada dua yang merusak manusia. Yang pertama adalah nisfu tabib dan yang kedua adalah nisfu alim. Separuh dokter dan separuh alim. Separuh dokter dan separuh alim. Adapun yang pertama dia berfatwa dalam ilmu kedokteran tanpa il, merusak jiwa manusia. Kemudian yang kedua berfatwa tanpa ilmu dalam urusan agama, rusaklah dunia dan akhiratnya. Oleh karenanya mengapa para ulama al ikhwah menjadikan perkataan kita wallahu taala a'lam nisful ilmu separuh ilmu karena mengapa orang ini akan bersemangat untuk mencari jawaban yang lain dan jangan kita malu al ikhwah untuk mengatakan wallahu alam dalam urusan yang kita tidak ketahui dalam urusan agama kita dan ini yang dicontohkan oleh al-Imam Malik rahimahullahu tabaraka taala kepada kita dan inilah gunanya kita talaqqi ilmu dari para ulama sebagaimana perkataan murid-muridnya Imam Malik, "Ma ta'allamna min adabi Malik asharu min ilmihi." Apa yang kami pelajari dari adabnya Imam Malik rahimahullah itu lebih banyak daripada ilmunya. Beliau tidak malu. Beliau pernah didatangi oleh orang-orang yang datang dari negeri Yaman yang dititipi permasalahan dan pertanyaan oleh kaumnya dan dinafkahi perjalanannya. Dan ternyata yang dijawab oleh Imam Malik hanya beberapa pertanyaan saja selebihnya beliau mengatakan wallahu alam wallahu alam la adri la adri orang ini kemudian mengatakan ya imam ante imamul ummah apa yang saya katakan nanti kepada kaum saya saya sudah melakukan perjalanan yang sangat jauh kemudian biaya ditanggung oleh mereka kemudian Anda cuma mengatakan la adri saya tidak tahu apa kata Imam Malik Rahimahullah, tabaraka ta sampaikan kepada kaummu Malik bin Anas la adri. sampaikan kepada mereka Malik bin Anas tidak tahu jawabannya Dan itulah sifat dan ciri al-ulama ar-rabbaniyun al ayu al-ikhwah. Yang hanya takut kepada Allah subhanahu wa ta'ala. Oleh karenanya kata para ulama. Jika anda ditanya tentang satu masalah dalam agama ini. Sebelum anda menyelamatkan diri dari manusia. Selamatkan dulu diri anda dari Allah subhanahu wa ta'ala. Selamatkan dulu diri anda dari Allah. Likulli sualin sayus'al anhu yawmal qiyamah. Likulli jawabin sayus'al anhu yawmal qiyamah. Setiap جوابا ينقدا صنبيكا ايها الاخوه اكن دي من من الله سبحانه وتعالى ننت بهاركي يابت. براب اثر ايها الاخوه دري بارت تبين دا تلقي العلم سبيمان ابو العالي رحمه الله تبارك وتعالى باليوم اتاكا كنا نسمع الروايه عن اصحاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن بالبصره فما نرضى حتى نركب الى المدينه فنسمعها من افواههم. Terkadang kami mendapatkan sebuah riwayat di kota Basrah dan kami tidak rela kecuali kami langsung mendatangi kota Medina untuk mendengarkannya secara langsung. Begitu pula perkataan Imam Malik, rahimahullah taala ta dari Yahya bin Sa'id dari Sa'id bin Musayyib beliau mengatakan, "Kuntu arhalul ayyam wal layali fi talabil hadithil wahid." Terkadang saya melakukan perjalanan siang dan malam untuk mendapatkan satu ilmu hadis. Dan alhamdulillah ya ikhwah, Sekali lagi saya katakan Allah memudahkan bagi kita. Jangan sampai kemudahan-kemudahan ini kemudian membuat juga kita terlena. Sebagaimana perkataan yang dinukul oleh Ustaz kita tadi. bahwasanya dulu agama ini memiliki al-izzah, kemuliaan. Namun setelah masuk ke dalam buku, maka masuklah di dalamnya orang-orang yang bukan ahlinya. Yang hanya mengandalkan apa yang dia baca. Ya. Dan terakhir mungkin yang ingin saya sampaikan karena sempitnya waktu. Uh, yaitu kisahnya Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu tabaraka taala dalam menuntut ilmu syar'i ayo ikhwan bagaimana beliau telaqi ilmu uh, kepada guru yang pertamanya di Mekah yang bernama Muslim bin Khalid Az-Zinji kemudian murid yang kedua uh, guru beliau yang kedua adalah Al-Imam Malik rahimahullahu tabaraka taala di kota Madinah beliau Imam Asy-Syafi'i rahimahullahu besar di Sahara sehingga beliau kemudian memperbaiki lisannya lisanul uh, Arab bahkan Ayuhal ikhwah, beliau terkenal dengan kemahirannya dalam uh, ilmu al irab dan ilmu bahasa. Bahkan beliau menghafal ribuan syair, ya. Dan ini yang membuat bahasa beliau menjadi kuat dan beliau memiliki hafalan yang kuat. Namun di awal-awal beliau menuntut ilmu, ilmu yang beliau tuntut yang beliau hafalkan adalah syair-syair ayuhal ikhwah. Kapan beliau mulai menuntut ilmu fikhi? adalah ketika beliau mendengarkan wasiat dari salah seorang yang merupakan sekretaris dari uh, uh, apa uh, orang tua atau bapak dari uh, Mus'ab ibnu Abdullah Az-Zubairi uh, Az yang berkata kepadanya misluka yadhabu bimuruatihi fi hadha ini nasihatnya kepada Al-Imam Asy-Syafi'i rahimahullah dan ini kata Imam syafii kalimat ini yang membuat saya mulai menuntut ilmu fikih Di sini dapat kita ambil faidah ayo ikhwah jangan kita remehkan nasihat dan nasihat sekecil apapun dari saudara kita. Terkadang dengan satu nasihat bisa merubah perjalanan hidup kita. Betapa banyak orang yang mendapatkan hidayah karena satu nasihat yang dia dengarkan. Begitu pula Al Imam Syafi'i rahimahullah ketika beliau bertemu dengan orang ini, beliau kemudian berkata kepadanya, "Misluka yadhhabu fi hadza." Orang seperti kau ini yang cerdas itu wibawanya atau muruahnya akan hilang jika dia sibukkan dirinya dengan yang seperti ini. Maksudnya menghafal syair-syair. Mana engkau dari ilmu fiqh? Perkataan itu yang masuk ke dalam hadinya al-imamu syafi'i rahimahullah. Akhirnya dari situlah beliau mulai mulazamah dan talakki dari gurunya yang bernama Muslim Ibn Khalid Az-Zinji rahimahullah ta'ala ta yang menjadi mufti dan syekh di Mekkah pada waktu itu. Dan Muslim Ibn Khalid Az-Zinji inilah yang berkata kepada Imam Syafi'i ketika beliau masih berusia 15 tahun, beliau berkata kepada Imam Syafi'i, sudah sampai waktunya ya fatah engkau memberi fatwa kepada manusia. Jadi usia 15 tahun Al Imam Syafi'i sudah diberikan rukhsah atau diberikan rekomendasi dan tazkiyah. Ya tazkiyah yang benar-benar tazkiyah, bukan sekedar tazkiyat saja. Ya, dan ini juga yang perlu diperhatikan dalam talaqqi al-ilmi al ikhwah, jangan sekedar kita ingin dikenal bahwa dia sudah berguru dari guru fulan, ya syekh fulan walaupun mungkin hanya ya sekedar liqa dan seterusnya. Ya ini harus kita senantiasa tasihihun niyah, memperbaiki niat-niat kita. Jangan sampai hanya kita ingin dikenal bahwa dia muridnya syekh fulan dan seterusnya dan dia berbangga dengannya, bukan itu yang kita maksudkan ayyuhal ikhwah. Karena ilmu itu sekali lagi intinya adalah khasyatullah. Sebagaimana perkataan Al-Imam Muhammad, al-ilmu khasyat. Jika ilmu yang Allah berikan kepada kita tidak semakin menambahkan rasa takut kita kepada Allah, maka bertakbirlah pada ilmu Anda sebanyak 4 kali. Sesungguhnya dia adalah mainan, tidak ada gunanya. Ilmu itu tidak bermanfaat, yaitu ilmu yang hanya sekedar dijadikan sebagai perbendaharaan yang kita kumpulkan di benak kita untuk disampaikan namun kita kosong dari mengamalkan ilmu tersebut, na'yazubillah. Imam Syafi'i di usia beliau yang ke-15 tahun sudah direkomendasi oleh gurunya untuk memberi fatwa dan beliau ayo ikhwah ketika mendengar Imam Malik rahimahullah yang ada di kota Madinah dengan keluasan ilmu beliau maka beliau tidak merasa cukup dengan apa yang beliau telah dapatkan dari gurunya di Mekah atau beliau tidak cukup dengan apa yang beliau telah dapatkan akhirnya beliau hijrah ke kota Madinah untuk berjumpa dengan Al Imam Malik dan kisahnya sangat indah ayo ikhwah Al Imam Syafi'i ketika berangkat ke kota Madinah dia membawa tazkiyah dan rekomendasi dari gubernur Mekah pada waktu itu yang disampaikan ke gubernur Madinah untuk menemani Imam Syafi'i berjumpa dengan Imam Malik rahimahullah. Jadi dan ini bahagian dari diri juga ya ali wa isfa'u tujaru berilah syafaat niscaya engkau akan mendapatkan pahala insyaallah man istata'a yanfa'a akahu falyaf'al. Ya. Jadi Imam Syafi'i berangkat dengan tazkiyah dari gubernur kota Mekah yang diberikan ke gubernur kota Madinah untuk dibawa berjumpa dengan Imam Malik rahimahullah. Awalnya gubernur Madinah ini tidak mau menemani Imam Malik, tidak mau menemani Imam Syafi'i ke rumahnya Imam Malik kerana dia sangat uh, apa segan dari Imam Malik. Begitulah para ulama dahulu disegani oleh para umara dan pemerintah. Ya karena mereka adalah orang yang benar-benar memiliki al-izzah dengan ilmu yang mereka miliki. Ya. Akhirnya Imam syafii sendiri yang berusaha membujuk dan meminta kepada gubernur Medina untuk diantar ke rumahnya Imam Malik rahimahullah maka berangkatlah Imam Syafi dengan gurunya Al Imamu atau dengan gubernur Medina dengan membawa wasiat dari gubernur kota Mekah yang isinya adalah sesungguhnya pemuda yang datang kepadamu yang hendak menuntut ilmu ini adalah seorang pemuda yang begini-begini-begini dia memiliki kecerdasan dan seterusnya intinya adalah diminta kepada Imam Malik untuk menjadikannya sebagai murid Ya, semoga dia bermanfaat di masa yang akan datang. Kira-kira seperti itu. Akhirnya diketuklah pintunya Imam Malik, yang keluar adalah pembantunya, seorang anak kecil. Kemudian dia bertanya, "Apa yang bisa saya bantu?" Kemudian gubernur Madinah mengatakan, "Sampaikan kepada Al-Imam Malik bahawa gubernur Madinah ada di pintu." Coba bayangkan. Ya, begitulah izzatul ilm, ya. Akhirnya uh, masuklah pembantunya dan tidak lama kemudian dia keluar Dan ternyata Imam Malik tidak langsung keluar, justru dia berpesan kepada murid perempuannya. Ya, dia mengatakan eh, Imam Malik mengatakan bahwa seandainya anda memiliki kebutuhan, silahkan tulis, kemudian saya akan membawa ke Imam Malik dan Imam Malik akan memberikan jawabannya. Dan kalau anda hendak menuntut ilmu hadis, anda tahu kapan beliau bermajlis. Ini jawabannya. Ya, akhirnya gubernur Badin mengatakan sampaikan kepada Imam Malik bahwasanya. saya membawa siat dari gubernur Mekah. Maka masuklah pembantunya. Kemudian tidak lama kemudian dia keluar membawa kursi yang disiapkan khusus untuk Imam Malik rahimahullahu ta'ala. Begitulah ilmu dihargai oleh ikhwah. Baik. Beliau kemudian duduk di kulli waqar dengan penuh wibawa ya dengan apa yang Allah berikan kepadanya. Akhirnya dengan segan gubernur Madinah ini Kemudian berkata kepadanya saya membawa wasiat dari Gubernur Kota Mekah diserahkanlah kepada Imam Malik beliau membacanya setelah beliau membaca beliau langsung merobeknya Beliau langsung merobeknya dan mengatakan subhanallah apakah sekarang ilmunya nabi harus dituntut dengan wasiat yang seperti ini harus ada perantara seperti ini akhirnya Gubernur Madinah kata Imam Syafi'i sudah mulai ketakutan Maka majulah al-imamu syafi'i rahimahullah. Dia memperkenalkan diri langsung kepada al imam malik rahimahullah. Dia mengatakan saya adalah seorang pemuda muttalibi. Berarti dia masih dari keturunannya Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam. Saya begini, begini dan begini. Saya ingin membaca ilmu kepada anda. Dan pada waktu itu sudah masyur al-muatta al malik rahimahullah. Imam Malik awalnya mengatakan bahwasanya engkau harus memiliki mukri. Atau engkau harus bacakan dulu kepada muridnya. Itu yang beliau maksudkan. Namun Imam Syafi'i mengatakan, "Maukah Anda mendengarkan walau satu lembar saja saya bacakan kepada Anda?" Akhirnya Imam Malik mem membolehkan karena pada waktu itu Imam Malik dengan farasahnya ayo al-ikhwah dan begitulah orang-orang saleh memiliki farasah dan ini tafsiran firman Allah dalam Al-Qur'an, "Inna fi dzalika la lil yang pada pada hal itu ada tanda-tanda kebesaran Allah bagi orang-orang yang memiliki farasah. Dia sudah melihat bahwasanya Imam Syafi'i ini bukan pemuda sembarangan. Bahkan dalam riwayat disebutkan Al Imam Malik berkata kepadanya, "Ya Fata, saya melihat ya cahaya uh, ilmu padamu dan engkau uh, akan menjadi orang yang besar di masa yang akan datang dan jangan engkau memadamkannya dengan kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala." Akhirnya ya Ali singkat cerita karena sudah banyak isyarat untuk kita menghentikan majlis kita yaitu Al Imam uh, Asy-Syafi'i rahimahullah membacakan kepada Al Imam Malik dan setiap kali Al-Imam Syafi'i hendak menghentikan bacaannya dan memandang kepada Al-Imam Malik, Al-Imam Malik sendiri yang mengatakan, Zid ya fata, Zid ya fata, tambahkan lagi, tambahkan lagi. Ternyata Imam Malik jadi cinta kepada Al-Imam Syafi'i rahimahullah wa ta'ala. dan dari situlah beliau talaki dan menuntut ilmu secara langsung kepada Al-Imam al Malik rahimahullah. Sehingga sebagaimana yang kita rasakan sekarang ini dari buah keikhlasan dan pengorbanan para ulama kita seperti Al-A'imah yang kita sebutkan tadi, kita bisa merasakan ilmunya sampai detik ini walillahi hamdu wal minna ayo alikhwah masih banyak hal yang kita sampaikan pada hakikatnya namun waktu yang membatasi kita mudah-mudahan walaupun singkat ada manfaatnya terutama bagi diri pribadi kami sendiri dan untuk menjawab pertanyaan saya kembalikan kepada moderator untuk mempersilakan ustazuna Ustaz Muhammad Isran hafizahullah tabaraka taala untuk menjawab sebuah pertanyaan yang diajukan pada majlis kita ini dan sekaligus saya mempersilahkan kepada beliau untuk memberikan talik atau uh, apa sebagaimana dulu kami di Siva jika ada kekurangan dan kekeliruan dalam penyampaian kami, ya kami meminta kepada beliau untuk meluruskannya. Jazakumullah khairan ayo alikhu wa barakallahu fina fikum wa sadadallahu khutana wa nasalullahi yang fa'al jami' wa ayya ja'alana mimma yasami'una al-qawla fa yattabi'una ahsana ulaika hadahumullah wa ulaika humulul albab subhanakallahu wa bihamdih سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت واستغفرك واتوب اليك واخر دعوانا الحمد لله رب العالمين سلام الله عليكم